I'm your host, Arthur Malua. Today, I'm joined by Honorable Noel Lipipa. Honorable Lipipa, welcome. Amalawi, kulikonse komwe muli, kulikonse komwe mumatimvera, ino ndi DPP Podcast. Paja pa DPP Podcast, timakhala tikuzukuta, kukambirana. Welcome to another episode of DPP Podcast. I'm your host, Arthur Malua. Today, I'm joined by Honorable Noel Lipipa. Honorable Lipipa, welcome. Amalawi, kulikonse komwe muli, kulikonse komwe mumatimvera, ino ndi DPP Podcast. Paja pa DPP Podcast, timakhala tikuzukuta, kukambirana nkhani zomwe zamanga nthenje dziko lathu la Malawi lino. You know, issues that are affecting everyday Malawians. Ndi chifukwa chake DPP Podcast inakhazikitsidwa. Sitinangoitana Honorable Lipipa okha, tizikhalanso tikuitana wina aliyense, mamembala achipani, akatakwe, akadaulo, pa mafield osiyanasiyana, kaya ndi maloya, kaya ndi engineers, kaya chairman kumene ya munsika pakambapa tamvesedwa kuti nsika wakamba ufuna kugulisidwe. Muli monsepo, koma ndisathe mawu. Let me briefly introduce our guest today, Honorable Noel Lipipa. Honorable Noel Lipipa is the sitting MP for Blantyre City South constituency. Apart from being a politician, Honorable Noel Lipipa is an accountant, holds an MBA, and is currently doing his PhD at MUBAS in strategic management. Pajaso tu ndimamva kuti mapanga ma business. Sichoni? Monga jani, what are your interests and fields? Kwambiri ndi makulitsa makwala mzipatala ndi chicho sichimapezeka muchipatala. Komanso kachenji kakatsala basi timayang'ana mamanga ti nyumba kumaona kuti kodi tikhoza kupanga develop bwanji mwayo kunoko, so kwambiri business amene timapanga ndi amenewo. Zanu tuzikuoneka kuti zikuyendatu. Zimayenda so kutengera ndi mmene economy ilili. Kwa panopa economy inakhanga tinazondoka, so zimaoneka ngati zikuyenda fena ndi mina ndalama zambiri tinasunga kale mbuyomu, komano kuti panopa sukuti tikupangaso ndalama inake anyowani. Mwati economy atali? Yes. Yazondoka. Ndifake tumangokuona ni muli ku BNC mupanga majowajowa business. Mwina tilimbize tu maganizo sakale mwana I think majowajowa ndofunika. Ichabuno? So ino sanayambe mutu tsiku lako dzonetsetsa unena kuti uli physically fit, komanso zimathandiza kuti ukhale ndi ubongo wabwino, which is good for your health. So zimezo nditu pakati apaja timachita chakumwa tidasiya tidazitembenuza basi mukonda nozimezi timakonda noza majowajowa mwati mlandira Yesu. baba ndiye anabwera zakhazikika Yesu. Nkani yabwino nenthawi manager machuka kuti nokse pano I think ndi umamva anthu ati President Putin Malawian Barack Obama, which na nokse anali wachakumwa kapetitali tine kuti nokse ndi dzina limenda kula nalo, komano kwambiri anthu amati Obama wakumalawi ndetsuna lake napita kukacheza pamalo ena ake ndi napeza anyamata basa Obama ndilero sindikupasana kali kosi ndakuza kuti iwo samugonda amene ndi Putin ndakupulisa ndi President Putin amene zina litanalo apa ilo never kokobira kumba Putin President Putin ayi muzani zili babwino. Komano iniyo ngati wachinyamata komanso mmodzi mwa atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive Party, Amalawi achinyamata kulikonse komwe ali omwe akutimvesera akufuna amve komwe tikuchokera, komwe inuyo mukuchokera ngati wachinyamata wa Democratic Progressive Party, komanso tikupita kuti. Is there hope for the Malawian youth? Mbuyo muja tinakhazikitsa ndondomeko za achinyamata amene tizikhalira nawo kunena kuti mwina amene anapita ku skulu akamaliza ngati ma intern tinayika pa 80,000. Lero ma intern akalondera 80,000.
kuma economy inasokonekera kale tikayang'ana ena amene timaona kuti mwina sanathe kupita kusogolo ndi school tinayikira ma community colleges. Pano ma community colleges aja kulibe tsogolo limene likuchitika. Nde mukandifunsa kuti kodi achinyamata tiyembekezere chani, ndikuona ngati tunena kuti ndi mmene zikuyendera pano. Ngati sitingasinthe achinyamata ambiri tingolimba mtima. And now kulimba mtima kwa achinyamata kumakhala kotani. Munthu akakhala wachinyamata mafunika ukhale ndi zida ziwiri. Number 1 ukhale ndi passport, number 2 ukhale ndi driving license. Kuti mwina zikavutisisa kwambiri khoza kulola ukatsidya mwina kupita pa South Africa uzikagwira kuti zinchito pang'ono ena akamaliza South Africa zawo ukapite ku UK ku US azikapeza kukanga chepe zikavuta kwambiri akhoza mayendetsa magalimoto. Ndimuona ngati lero kuti passport imene uipeze khangati chida cha ndege. Passport yonso ndiyo sokonekera. Driver's license imene kuti kadi chaipezeke chipwiri chili chokachoka. Mwena kuti tikanena kuti chakuno chinyamata iti pase la kaindi hope yake pene kuti chosera pati. So dziko la anthu ambiri ndamene ala chinyamata kumano I think yada dzango kopeka kuti mwina tikuthamangire izi zimachitika. Leroli kuti ngazi achinyamata kuti pali hope ndi mmene tazimikitsira tulo ndani nakale kumambira uchiona kuti dziko lilazondoka. Nde chinthu chikazondoka nthawi zambiri chimakhala kuti chikagwa. Nde chikamanga gonfuno panga prepare achinyamata lakulu chinthu chikaphofomoka. Nde timati mukhale bwino mati brace for landing. Makhalidwe ake samakuza landing yake ndi crash. So kulibe hope ya achinyamata panopa. Khoza nena kuti ayi kuli nifi ikupereka ngongole koma ngongole za nifi zimene zikuperekedwa masiku ano zikumayang'ana nkhope. Kudawa kuchokera reality. Amasapota chipani chanji. Ndizomvesa chisoni. Kuti mukayang'ana muona kuti ayi mwina ukhale kapena kuchokera ku Central Region ndamene ungathe kuti ulandire. So program imene tinayipanga yoti ithandiza achinyamata yamba nokuoneka kuti yalowa kwambiri political. Ikuoneka kuti ndondomeko yake inene yoti ithandize singabwere chifukwa chonena kuti tayiwononga program izi. So achinyamata tatsala ndi miyezi 9 tipange maganizo mwanzeru kunena kuti kodi tingabwerere machifati ngati sitingakhale ndi ma community college tinapangacha komanso ngati sitingaganizire ma interns amene abwera pali mavuto ambiri tiyembekezere kunena kuti kukhala chipwirikiti. So nthawi zambiri ananenapo anthu ena mbuye mukuti ask not what the country should do for you, ask what you can do for your country. Very true. Nde mwina ndi mmene zilili pano kuti tauza chinyamata kuti ayi amalawi akupangiranisa kuti anthu ambiri amene akulowa maudindo otsogoleri alibe mphatso ya utsogoleri. Kumati akalowa kumakhala kuti apeza mwayi onoti akapange ndalama iwo ndakubanja awo kuti kodi utumiki watumikira anthu uyenera kukhala otani. Ndi mavuto tidakali nawo ndithu. Mwayankhulatu dziko likupita kupompo. This is a crash landing. We have to brace ourselves. Koma inuyo sopano as a member of parliament, a senior leader in the Democratic Progressive Party, what measures are you going to put in place so that when DPP comes to power, the youth should enjoy, the youth should feel that Democratic Progressive Party is for Malawian youth and all Malawians at large? Like I earlier said, I think in Chichewa is that we already had plans and we are going to revive those plans for the youth. Our main focus is youth and women empowerment. And we laid out plans that we are working. Kumano kuti kuti anhana kumedwa ngona mizido izimezo zimene nakhala bwino tonje lero mama chinji achinyamata wazona oka anaona kuti anasankha vumbwe kusiya mkulu anatipusisa kwambiri zonse zimene amatoli zingati magaya ena akakhala kufuna baby apeza tamachekenira kwambiri amawala chinthu chimodzi kazo chakakopeka nawe kuti no ukakwanitse zimene umanama zija zimavuta. I think
chaukumwe ndikukutenga mmene ulili kuti ne zimene ndingakwanitse ndizi ndo kanyamata ambiri mano amakhala mavuto kumana mkazi wanga ndiovuta kuti ya muna mulonjeza kuti ino nomuonesa kuti pera pake ino ndoti kashi mwinayo mavuto palibe wachumba muli zero nde zimene zikuchitika pano ndende zomwezi ndimayesakasaka je nthawi yake tifatinaka kunapita program yake 2020 mu marriage atani ndikavoteso ndinapita ku program ku Times kumene ndinkakauza anthu kuti osakufotokozera na basi zaboza sizingatheke ife tili kumphika atikuuzani kuti mphika uwu anthu amene chakudya chingakwana tati tiphike maximum 400 tikaonjezera mwina 410 wina akakuuzani kuti mphika amene ukhoza kwana anthu 1000 akuna mizana ndende zimene zinanena nthawi imeneyo ndi ndende zimene zikuchitika pano amakhala anthu ena amango yankhula osadziwa kuti boma limayenda basi ya nyamata lapulapu basi lapulapu too much kupasani kuti muyendese ndeti makhala ndi chitsanzo chimene magwisa ntchito kwambiri chonena kuti mudzaona matawuni ngati mene kuli kuno ku Blantyre na Miwawa muona paseripo mukatuluka huko Sunnyside ndimadalonera kuti kuli nyumba zabwino zamangidwa makono koma mukati muyang'ane galimoto imene makasiya mchenga imene makasiya njerwa kumeneko chimakhala chigalimoto choyena kuti wani chilibe ulo tanki ya mafuta amaja kugala chigumu mwanyamulira chimakhala kuti chilibe ulo breki chikamasisirika mujama anyamata amaponya mali chilimu kumayipangisa kuti ipange slow down kumayimaka nditu ene akufuna driver imakaibe ma indicator anthu amaja kupereka masipi uchocho ndimanja ukodero ukagala kuti imakhayo kuti ndichibwirikini koma kumpasa munthu wina amakuza dai imene singaendesa koma ena amayendesa galimoto lili yomweyo ndimene dziko la Malawi lili kuti ena dziko ndingati limene chimati chigalimoto chanjenga kuti ena ake chigalimoto chanjenga samamuyendesa wina aliyesi kuti chigalimoto chanjenga ndeti kuma kulinda ka draw factory paka na wina akanayipanga kuti chawakanika chigalimoto chanjenga sinemawe safuyalese kumoteka kuti basi ndiyendesa galimoto iyo umenera kuti uli galimoto chanjenga imayenda bwanji breki ndiyibonda bwanji chakuti ndichipanga bwanji ukuyipilisa ku service magambo amene adalilika amene atimangira nyumba zonse amkaona mabuilding amangira town ya National Bank ajani zamagambo zambiri zimene zimakasiya mchenga zamagambo zake zina zimene ati chigambo cha mchenga chopanda ma break chibe vili malai chibe yose wapolisi anatoka kugwira za wadai chimo chisiyani kwa kumpasa munthu wina akuza kuti gamoto nene singakwanise kuendesa ndemwati Malawi ndi chigalimoto cha mchenga Malawi ndi ndende chigalimoto cha mchenga chimafuna kukhala ndi munthu odziwa ndikoza uchiyendesa chomwechi chikapanga develop ndipo anthu adzipindula nacho town itukuka kwa chili chomwechi ndi Adanox inuyo mukaona landscape mene ili leadership landscape who is that right person apapa nkono fetu kumakuwa kunena kuti ndimene zili Malawi akuti bwanji tibwerere kuja kwa APM chifukwa how do we define a good leadership? We cannot talk about development without talking about politics. So, if we want to talk about politics, there are some parameters. We say, okay, under your leadership, for example, what was the interest rate? What was the inflation rate? How easy was it to attract investment into your country? What was the GDP, for example, and all those things? What was your national debt? Define Koma, I think our ndakatundu hours wavuta. For ukosa kunama mionga na hile. Koma tizindiliti. Nde mukuti APM ndikatundu basi. Inflation APM inali single digit. Yes. Okay, less than 10%. Our 8.1 or so, somewhere there. Our bano inflation inafika 33.4. Aja drop at 29 ndio naomba mpanga mapokoso. Could like accepting good mediocrity is a level of levity. Exactly. So
it's unfortunate kuti tikozomasangala kuti ayi apano pa inflation jetamba kugwetsa chimene kuchitira nchoti chani bwina ndifotokoze mophweka ndikuti ine ngati ndili ndi ndalama kandi 10 million kwacha ndili nayo ndochita ndikayitenga kukaisiya ku banki leroli ndikuti ndalama ija chaka chikamatha ikuluza value yake ndi almost 29% as of today, 30%. Omwe interest imene ndingathe kupanga ku ndalama imene mwakasungisa banki ndikasungisa banki sikukwana ndikuti ndikuluza ndikuti muzapeza kuti simundipanga encourage or simupanga encourage anthu kuti azisunga ndalama anthu aja akasunga ndalama mchimbulimbuli adzapezeka kuti tsiku lina akulira tiyelekeze mwasangasanga thumba la cement linali pa 5,500 to 6,000 nthawi ya APM. Yes. APM unasunga 10 million kwacha lero thumba lomwe lili pa 25,000 ukagula matubaka ndikuti lero tinagula matubaka tinapanga mongo upeze kuti nina soma napo zinali kugulira cement ndimangire tufanga simanga pano sindizamanga lero ananelo mtengo wa galimoto achinyamata amene akuvutikira even kuti apange clear jute kuli kufinyatu kanyamako juisi watamo mulibe mokale kumandire kapinye ndi katuluse akufinyika kwambiri bina nyamata opanga import magalimoto. Back from the break nde Nox mwakambatu zambiri kuti panopa amalawi tili ngati chigumu moto pamwamba moto pansi anyamata wina aliyese we can't even manage to import cars, we can't even do business. Komano mwanena kuti tibwerere ku proven leadership ena akumakamba atu kuti APM akula utsogoleriwu asire achinyamata, and here with me wachinyamata proven, accomplished, has a lot of business interest. Why follow APM and why should other young people follow APM? Ngati nyamata si awana si watu wabanira chifukwa chimafunika kuti nzija mupatsane mnobwino na mukamuona APM ndipisa mwansanga nkhani imene chifukwa chona kuti anthu ambiri I think point iyi samadzaiona APM amakonda kukhulupirira kwambiri kuti tigwire ntchito ndi achinyamata ananena amakonda kubwereza teza ndinena kuti ifeyo ngati abusa tikhale kumbuyo tidzakankha achinyamata kuti azikhala kutsogolo tidzayendetsa kumapanga guide then ndondomeko ikhale yote. Now if you see ndi munthu amene akufunisisa kwambiri kuti chinthuchi ndikamatoka ndasiya achinyamata madziwa kuti APM ndi president ekhaya amene anatengapo the youngest vice president anatenga chilima ali 40 years. Yes, I remember. Untenga ku private sector straight. Malemu chilima may his soul rest in peace. Untenga straight bwera naye. That is there is palibeso chimene munthu angapange demonstrate chonena kuti amakhulupirira mwachinyamata kuposa chimene lero ndilipo manthu amaisunga da afuna APM akazapita mungu akazamkondesera zamba noti ali munthu abwino ife tikambe pano osati kulinga kaime Malawi zimezo amazikonda amakonda kuyiwala dala. Now akwese sabe akutukira ife apanga teni munthu imene mwana tamangani chipotana kuti munthu wamkulu akakhala pa chimene waona atakhala pansi olo mwana atayimirira sangachione wamkulu waona mvula zambiri muona hivi ni ku America Donald Trump 79 years amapikisana ndi Kamala Harris wa masiki chakuti koma America zakasankha ndani wamkulu na hizo liteni tutani proven leadership zile zibana hizo kwa basi baba boma sidi zetu ichi makado tsono chiyo sijilimbe mena ninazo chibwiri gidi grocery. Yes, ife tufuna wamkulu yokuti kabeko nzero famwe mekuyenze ku experience knowledge mungu jalo sumu yakwa kumana kuno mmango dai aye mambo APM mene constitution ya dziko linoli imakonzedwa yanthu mauti anabwera kudzakonzana wana suda na mirano nda Malawi koma boma la America
linanena kuti iwe ndiwe dolo kwambiri wa constitution, you are an expert. Tasiya ngayo uchipita kuti kumakonze zinthu sipesa tukwana kumene kuyikonze iziti zimenezi anazichepetsa kwera kuzatithandiza nawo kwanza. So ndi anthu onena kuti mene nasanga napangalikanzo da ilero ndikayang'ana apa pamene pali association yanga ikhali ndi unzeruko chifukwa kumene kungumene ndakapale nzeru ineyo ndikufuna chikuni cha moto kuti nalenso ndi yake moto ndiye ndinakawandikana ndi moto kuti ndikaupale pomwe ndikawandikana ndi phulusa kulipulusa unati chikuni chinosunga moto chinosunga kukhalacho kukhale popereka pakenga zimakhaza mimbika amangotenga chikuni cha moto chija kuchikapo cha chikuni chija kutenga ifeyo kakawisi ngokakhazikira pakamata 10 minutes muona kakawisi kaya moto koma anasunga moto yona ndiyo tukono makamba panga timoteza kumana fiti mulungu anatikonda kuti ationetse kufunika kokhani munthu wankulu ndani now tinga agenda 2063 imene manena kuti atoke machazi tikuyika kha agenda 2063 silikane kuti anyamala tokhala khatibita chifukwa zinthu zina sikuzidziwa chikaimo ndi anthu akuluakulu ochepa nimayika 20% anthu akuluakulu 80% akali mali choncho chinotende chisogolo so anthu akuluakulu tikapesa kuti anthu osiwadalanthwa mwana wapa kuti mudali mumpite mukakhale nawo wapa mupeza dali ndabogwawo ndinamapita amakatenga kucha nzeru akabwera amayi wa I think ena waso samapita kumuzi mina ngasabita kumuzi chipaki kwambiri koma kuna kuti boss even ku Britain kumene anthu amene kuti ayi Britain kaliblawo ntopanda chikalibe maziwa ku Britain kuti munthu wankulu kungolowa mbasi muta kaya kulowa mu train family ndi public transport yawo yambiri kungolowa mu train mwana or 5 days amazoti wala wankulu ndichoke akhale kuda munthu wankulu ifeyo kunokumala kunozitika ndika zimezo Nox zomwe angaone awa MCP wa kayata kwera mu ndege kayata ima pa 7-story building APM atakhala pansi azona katatu actually munena APM in the 5-6 years anamika babalo tikamuza na ntaka zinga over 98 years so zimezina zakamtika makamba anthu fe tisamakhale anthu onena kuti tukamba chinthu na 39 panga apo ya 1994 kamuzana ndi zaka zingati basi malabulabu takamba kale too much apapo kumwa apapo samba ndinozoona kuti ivi mudakhala kuti mwachikonza chotani kwasila kuti atenda mwendetse sanga chikwanisa ndikuchidziwe umene nakhala ndi yodziwayo kumamuza ife mene ikakula nzeru zathu zochita kugogodera nayidanti onena kuti anayina nzeru kwambiri chimene nakile ne unang'amza takuzoa nokuseni klasi munomo I think I made naidi mafana ngala jina suzo kaluma don't know if alipopi anaye madolo anzeru unaona jina lumbani pete kifele mimi nakila dala kuli akakhala zinzatu sabu yake kati kuruza lumbani timatela mulenga anze kwa biba zimongo mimi mauzira mfana sikuda bani de iya jamakuza masipo hata kuchakuti iyo nokuzana mamuja kumabwera na mpaka lero kasuka tawuchita nokangira uzizoona kabuda thini mene ndili lero ndikafuna kuti ndipange chakuti ndi association yange kaine ndani yendo konda school zero zima ndikalineko pamono amanzero kwambiri nja anajabanga khala zinza iso ndilangizo kwachi nyamata ku school amene mupanga school ngasina zake zokuvutani pangani zonena kuti uyakhale nzanga ina makola zakuzeni hapana ndibe laptop mauze iwe kusuka kuti mfanzi nayo ndi chita boy ni laptop kaipange imeje khala nzanga Jabile si kuiza chilo laptop kujenga si prezo umuza sasa nene ndikuya sungakwere bale zono ndo kaniko panga school for ni laptop ali sasa kaika laptop kuda panga school muzio kuiza chilo bongo wako kuti ndimene those are what we call survival techniques. How do I survive? Kasi muno mwene ndingo ka average student between 61 to 65 ndi average anzanga nazimia ma 8 ma 9 ama 90 ajazita waziwa awana tereja kutiwa sabu nopanga nawo bale chifukwa ati bangalose group kuti atopanda nzero azibuza kuti
azikuuzani kuti economic recovery plan zinake ndi sosisa. Azikufusa kuti sosisa kuti amene leuti. What are you smoking? I think surely some people are very high. Anamukamba sosisa uja kuteka pamulati muone sana ndipase mpaka budget response malipo nya Facebook. Ejabulu. Nawo zoti mukuzoe meme kuchita. Ukozo mankula kuti atifuata bange austerity measures tipange chakuti koma budget jayatuluka. Akuti State House inalite menomaliza budget ilaja kale 21 billion ali ndionjeze ndram. Ndama ikupita kuti. Demu kalina kuti pali austerity measures ngati kuti pakomoto majanya makatatu pa wiki. De munduze unadano panopanda drama zikutivuta de mumoja katatu pa wiki fem drama zikutivuta tizija ka follow pa wiki nyama hiyo amudu bani sipa kujera zikupindika mwenye ngati mukudula mwenye loke yabuno nyama tizija ka mozi pa wiki bina kokwanya kwanya tisave drama inaiti kulezi mwana mampala kulibe ma passport na mali mavuto hapo ma dresses ndays hapo yo feteleza kulibe tayo yona kuti antafuna kuti alime ano alimagari chikudzala chimanga chokulitsa kujefereza okulitsa chimanga kulibe malamu akuti kaenzero zake zikubwera banja kuti munthu wenera kuti panopati sangalale chifukwa tukagulitsa matumba awiri achimanga umatha kugula tumba limodzi la feteleza kuti anthu matumba awiri achimanga akatenga alibe chimanga cho alibe 1 2 nthawi imene makolola ife chimanga pokagulitsa anthu chimanga anachigulitsa pa 27,000 ena pa 28,000 kwacha samaiwale so even anthu amene kumpanga advisor amene amulembera president kakuti ankhe zimene za parliament wiki athakani ndani sindikudziwa kuti mungu usokoneza atu mtsogolere kukhala mtsogolere kuzizunguliza ndi anthu osazindikira kuti zidebe zokhazoka kuli madoro kungomwimbira munthu fona manguza nowero budget yakuti chani chakuti sona akuti chakuti kunama amene ungoyangana chakuti ndi chakuti ukangama kumambo zona ndi awa kunama apa sizikuyenda inu mukanenelera kuna kuti chimanga ndipo titati khaiba chimanga bomba inu mukuyangana namba ya mulimi okay tinda mhangata amene salima malayo ambiri amene amuka so tilekeze munthu amene amalandira se salary ngati mulonda nthawi ya APM salary rate 35,000 tumbala chimanga lili pa 7,000 so pa 7,000 tumbala amagula matumba ngati 7 achimanga very good lero gari akulanda ndalama zingati 60,000 55,000 onoba abereka kuti minimum wage 55,000 chakumwezi 56,000 wacha lero munenda atamkondera gari likachipa mpase 80,000 echabu lero gari angagula matumba ngati achimanga awiri tu basi pamene ndati mumfusere munthu amwene kuti tibwere kwa APM kucha kumene magula matumba 5 achimanga ndi apapa pa MCP pa ndi pamene mugula matumba awiri ndi salary muona ngati tingabwere kuti anthu anena kuti tipite kuti sumu ndifusa kuti chifaya ndi masapota APM wakala ndamvesesa sumu ndifusa lero ivola ni moto zina zitu tikamakamba tike bwino nzeru kuti tikeni nzeru lero kuti tikhale ni magadi okay o tikhale ndi anthu athu omene ma domestic workers yeah sure wala amene yabweza 2,000 kwaja 3,000 kwaja pa akathamanga town pa tsiku ndingo apweza imene ndi 2,000 ndi apweza 60,000 kwaja pa mwezi kuti mumfuse lero uli kuti mfana mbuyo mwapanga banja ani mapeza 1,000 mwapeza 1,000 pa tsiku 30 days makhala bali 30,000 so 30,000 ya 2020 nthawi ya APM amathabe kugula matumba 5 kwambiri pano akupangano 6 panopanga times 2 akuti tizombera mmanja tumbali mmozi muone kuti nzeru zikuachepera abale athu panopa kupanga 2,000 atizombera mmanja ndalama napanga 30,000 chawamba kupanga times chani times 2 koma akutha kugula tumba limodzi ndi half la chimanga basi pomwe nthawi APM amatha kugula matumba ngati basi yandu mukafika kanota return to mdalauta ametenda akatundu ndikolopo mala America lina muzo tapita ukathandize kubalayo ndintondo they in mwandifuze ina I've decided I want to be my association
should be with that. Nde you have this song kodi timaiti chani aingi chuma chopereka kwa IBM. So ndikona nyimbo andana kuti sono nanga sono bwana tipange bandi kuti napanga mistake. Kuna maale masangasa akazindikira tapanga mistake ambiriwa chimene kuti sangasa kwambira khala tete. Okay. Mukaina amanja nanthachabe. The silent majority. Yakhala pe zose zikuchitika manyanga kuoneka bawa. Amkhala tete. Fala Roseri. Nyimbo jangu imba pasipatima tilibe chuma chopeka kwa apita. Ndipereka vote. Ndipereka vote yanga. Ndipereka ine. Ndipereka vote. Azakhala mundu pa 16 September akunyanga kwenda mutima. Basi no. Yeah, oh my God. Koma honestly speaking, Malawi zinthu sizikutani. Sizikuta bwana mulati mpitolo midzimu mukaoneno anthu midzimu yakuvutikira. So now apopo kuti tisanzo timapereka ticha tupereka chisanzo chonena kuti munthu yamnanga kuti atengepo pagule chakudya alipire rent atumize mwana ku school. Do you know lero kuti kutumiza mwana ku school chukhala chiphicho cheni kwambiri kutumiza mwana ku school kupeza kuti yayi mukapanga apply student loans board and ndangata mena kwatenga. Honorable Pipa nathokoza kwambiri mubwera kuzacheza nafe takambirana zambiri kwambiri, and I like how you have expounded the issues Malawians have, the reservations they had on APM, and the comparison. It's evident enough that whatever we have here is total nonsense, trash. Malawi is being led by trash. APM was passionate about Malawi. He still is. There is need, we need to go back